Halo, selamat siang. Assalamualaikum. Perkenalkan, saya Dr. Nanda Aulia Putri, spesialis paru dari Rumah Sakit Mitra Medika. Apa kabarnya para followers dari Instagram dan Facebook Rumah Sakit Mitra Medika? Yang hari ini kita akan membicarakan seputar permasalahan paru, khususnya nih kita dikasih judul mengenai batuk di era new normal. Ya. Nah, sekarang pengertian new normal dulu nih, saya mau pertegas. New normal itu bukan kembali normal ya, tapi new normal itu maksudnya adalah kita adaptasi terhadap kehidupan baru kita, yaitu melaksanakan protokol kesehatan ya. Protokol kesehatan itu apa? Pakai masker, cuci tangan, physical distancing. Itu di mana saja, di dalam ruangan maupun di luar ruangan. Nah, siang hari ini kita membicarakan mengenai batuk. Seperti yang kita ketahui, batuk itu merupakan gejala dari suatu penyakit, ataupun batuk itu merupakan sesuatu yang sering terjadi kan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi, kapan batuk itu menjadikan suatu masalah, atau kapan batuk itu kita berpikir untuk konsultasi kepada dokter, khususnya dokter spesialis paru. Apalagi di era new normal ini, di zaman COVID-19 ini, pastikan deg-degan mau ke rumah sakit atau mau ketemu dokter paru. Aduh, ntar saya COVID, ntar saya yang lain-lain gitu kan. Padahal batuk itu kan bukan hanya COVID, banyak penyebab lainnya. Seperti yang saya hadapi beberapa bulan terakhir ini, bahwa pasien takut menghadapi kenyataan terhadap batuknya, ternyata batuknya menjadi parah dan muncullah suatu penyakit yang terlambat untuk diobati. Nah, batuk itu sendiri kan sebenarnya merupakan pertahanan tubuh kita ya. Rahmat dari Tuhan bahwa menunjukkan ada sesuatu yang masuk ke dalam tubuh kita sehingga tubuh kita bereaksi terhadap sesuatu yang masuk itu. Nah, batuk itu sendiri disebabkan oleh beberapa hal. Contoh, ada batuk pada rokok dan bukan perokok. Nah, kalau pada perokok ada lagi batuk itu menimbulkan suatu penyakit. Nantinya ada penyakit, mungkin ada yang namanya bronkitis ya, ada yang namanya sudah terjadi penyakit PPOK. Kemudian ada lagi batuk yang disebabkan oleh faktor alergi. Nah, ini akan ada bedanya nanti. Batuk alergi itu yang bagaimana? Biasanya batuknya dalam jangka waktu yang agak lama gitu ya. Terus batuk alergi bisa menjadi batuk asma juga. Terus ada lagi batuk infeksi. Nah, infeksi di sini salah satunya batuk yang disebabkan oleh TBC, TB kita sebutnya ya. Nah, ada tuh, kapan kita sebut batuknya karena TB? Ada gejala-gejalanya, ada kriterianya. Kemudian ada lagi batuk yang memang batuk pilek biasa. Ini akan hilang beberapa hari. Batuk karena COVID juga ada ya. Kemudian untuk mengetahuinya bagaimana? Biasanya kalau orang normal batuk mungkin hitungan 3 sampai 7 hari sembuh. Ada juga yang mungkin sembuh sekalinya berobat ke dokter sembuh. Berarti bisa hitungan kita itu batuk biasa ya. Tapi kalau batuknya berlanjut lama, 2 minggu nggak sembuh, 3 minggu nggak sembuh, berarti itu batuknya ada sesuatu. Batuk itu adalah gejala dari suatu penyakit dan penyakitnya harus kita ketahui. Ya, nah untuk batuk itu sendiri gejala dari yang tadi saya sebutin, yang penyakit itu ada berbagai macam itu, yang nanti kalau memang kita batuk tidak sembuh dalam jangka waktu yang mungkin 2 minggu ya saya sebut di sini gitu ya, itu harus kita diagnosis, harus konsultasi ke dokter, di anamnesa, di pemeriksaan fisik, kemudian kalau diperlukan kita lakukan pemeriksaan penunjang ya. Kemudian eh, untuk COVID sendiri ya batuk juga merupakan salah satu gejala ya, tapi kadang tidak semuanya ada batuk. Nah, bicara tentang COVID, beberapa pasien itu tanpa gejala atau yang dulu kita kenal OTG, orang tanpa gejala ya, tanpa gejala tapi dia ada virus tersebut ya. Nah, kalau dia sudah bergejala, di mana salah satunya mungkin batuk menjadi gejala, menjadikan itu orang dalam pemantauan, begitu atau begitu. Tapi kriteria ini sudah berubah ya sekarang. Jadi sekarang hanya ada suspect, confirm, kemudian probable ya seperti itu ya. Nanti kita bicara COVID lain lagi. Nanti
boleh di dalam pertanyaan saja diutarakan ya. Eh, Apalagi ya ini ngomonginnya batuk itu disebab batuk yang infeksi ya misalnya. Batuk yang infeksi, kita ngomongin batuk infeksi, contoh ya TBC lah yang sekarang jadinya marah. Kenapa jadinya marah? TBC itu adalah batuk yang disebabkan oleh kuman tuberkulosis. TBC cara penularannya itu sama dengan COVID, yaitu melalui droplet. Droplet itu adalah partikel air yang berukuran 5 sampai 10 mikron. Jadi droplet itu eh, akan tertular bisa ya kita dari langsung berhadapan dengan orang yang memang ada virus atau bakteri ataupun secara tidak langsung kalau misalkan COVID yang menempel pada meja atau kursi atau pulpen dan kita memegangnya. Nah, kita ngomongin TBC. TBC kan sama COVID sama-sama droplet, cuma berbedanya adalah masa inkubasi. Ya, di sini jadi ada fenomena baru nih gara-gara takut menghadapi kenyataan datang ke rumah sakit memeriksakan diri karena batuk ini sehingga batuknya ditahan-tahan pas datang ke rumah sakit diperiksa ternyata TBC. Nah, jadi apa sih gejala-gejala TBC itu? Nah, gejala-gejala TBC itu kalian kalau batuk normal itu biasanya tidak akan disertai oleh demam. Maksudnya batuk yang tidak mengandung bakteri ya. Nah, TBC itu biasanya kalian akan meriang, penurunan berat badan, penurunan nafsu makan, salah satu diantaranya begitu. Ya. Kemudian kalau COVID variasi ya gejalanya. Kira-kira ini kita langsung jawab pertanyaan atau gimana? Ada pertanyaan nggak nih? Oh ini ada pertanyaan dari Cesar Randani. Dok, secara spesifik nih, batuk COVID sama batuk biasa bedanya di mana ya dok? Nah, kita sebenarnya nggak bisa membedakan ya. Apalagi di zaman sekarang nih, di zaman pandemi, harus berhati-hati. Apalagi yang saya bilang, bat, uh, banyak pasien COVID yang OTG itu tidak ada gejala. Kapan kalian merasa batuk kalian ini adalah batuk COVID? Ya kan? Pertama, apakah kalian baru kontak terhadap pasien dengan penderita COVID? Otomatis harus ada pemikiran ke arah sana. Kemungkinan saya tertular. Kedua, kalau sekarang sudah kan transmisi lokal. Kalau dulu kan mungkin kita dari penerbangan, terus kita pulang dari suatu daerah, kita batuk, kita berpikir jangan-jangan ini adalah batuk karena virus. Ya, kalau rasa batuknya sendiri, dia tidak bisa saya bilang secara spesifik, dia berbeda. Kadang ada batuk saja, kadang ada batuk dengan demam. Ya, tapi untuk di saat sekarang di masa pandemi ini, kalau kalian mempunyai gejala batuk, pilek, demam, saya harap kalian bisa memperlakukan diri kalian sebagai pasien COVID. Maksudnya adalah untuk kita menjaga terhadap orang-orang di sekitaran kita. Kita nggak bisa tahu loh kita itu COVID atau tidak. Kalian jangan bilang kalian bebas COVID, saya sehat, kalau kalian tidak diperiksakan. Pemeriksaan gold standarnya adalah PCR. Jadi kalau rapid non reaktif jangan ngaku-ngaku juga, oh saya nggak COVID, nggak bisa ya. Tapi minimal kalau kita bergejala, kita harus melakukan protokol kesehatan di luar kita COVID atau tidak. Karena tujuannya jangan sampai kita menularkan dari orang-orang sekitar kita tertular, khususnya orang dengan usia tua. Ya, itu rentan sekali. Nah, ada ngerti ya? Nah, kemudian ada lagi nih pertanyaan Aldi Satriansa. Apa bedanya era new normal dengan era pada awal-awal COVID-19 booming? Nah, kalau era pada awal-awal COVID-19 booming, itu era kepanikan. Era kita nggak tahu. Kan ini kita diserang oleh suatu virus yang uh, nggak jelas. Ini semuanya virusnya masih kita pelajari. Semua protap kadang berubah-ubah, tapi yang tidak berubah adalah protokol kesehatan itu yang dijalankan. Nah, yang dimaksud dengan era new normal, kita kembali ke kehidupan normal, ya. Era awal-awal COVID itu hashtagnya kan stay at home. Nah, akhirnya kan stay at home itu nggak mungkin berlangsung terus-menerus. Banyak orang yang harus mencari rezekinya. Banyak orang yang harus membayar cicilan yang banyak. Intinya perekonomian harus dihidupkan kembali, ya kan? Nah, di era
New normal, ekonomi boleh berjalan, tapi dengan melaksanakan protokol kesehatan. Jadi perbedaannya adalah di protokol kesehatan, ya. Berbeda di situ. Jadi jangan kalian anggap era new normal ini kembali normal. Oh, sudah normal kembali, kita sudah bisa beraktivitas seperti biasa. Salah, ya. Nah, malah yang saya sering ketemu nih di luar sana menganggap era new normal itu normal. Ketemu teman saking kangennya, aduh, selama ini kita physical distancing. Wah, cupika-cupiki. Aduh, saya aja udah serem lihat mereka cupika-cupiki. Itu yang tidak boleh, ya. New normal, masker tidak boleh dilepas, ya. Walaupun kita bersama teman-teman kita nggak tahu teman kita itu ada virus atau tidak, ya. Seperti saya bilang tadi, pasien banyak yang tanpa gejala. 80% COVID ini tidak bergejala, ya. 80%. Dan itu bisa salah satu di antara kita, ya. Pakai masker, physical distancing, memang tidak ada lagi yang namanya salam-salaman, cupika-cupiki itu, apalagi cupika-cupiki, aduh, nggak lagi, tidak boleh dilakukan, ya. Cuci tangan, cuci tangan ini adalah faktor terpenting. Kenapa? Kadang kita merasa, wah saya udah pakai masker nih kemana-mana, tapi tangannya kotor, tangannya megang ke sana kemari, kemudian lupa cuci tangan, hand sanitizer, kemudian kucing mata, mungkin ada pakai kacamata, perbaiki kacamatanya, gitu ya. Karena prinsipnya yang harus kamu jaga adalah mata, hidung, dan mulut dari masuknya virus tersebut, ya. Jadi kembali lagi, tangan ini penting. Kamu sudah pakai masker, kamu menjaga jarak, tapi tanganmu tidak kamu bersihkan, khususnya setiap kali menyentuh area kita, wajib dibersihkan. Itu yang paling penting. Ada lagi nggak pertanyaannya? Belum ya. Nah, kemudian yang saya ingin mengingatkan lagi, karena sepertinya sejak COVID ini masuk ke Indonesia, itu mulai tanggal 2 Maret, mulai ada COVID di Indonesia, di dunia kan, di Wuhan tuh Desember ya, dikatakan pandemi oleh WHO itu pada tanggal 11 Maret. Jadi sudah 4 bulan nih kita akhirnya sekarang berdampingan dengan COVID. Nah, yang maksudnya berdampingan ya gitu. Kita hidup di antara COVID, tapi kembali lagi, protokol kesehatannya dijalankan. Di sini saya mau mengingatkan bahwa penyakit itu tidak hanya COVID, ya, khususnya di bulan-bulan ini TBC mengalami peningkatan. Ya, saya sendiri sudah ketemu pasien banyak, malah ada yang meninggal karena TBC ini. Ya, meninggal di usia muda. Kenapa Bu? Anaknya tidak dibawa ke rumah sakit. Kami takut COVID, katanya. Tahukah kalian bahwa TBC itu lebih seram sebenarnya dibandingkan COVID? Tapi bedanya, TBC itu sudahlah penyakit yang sudah lama kita pelajari. Obatnya ada, penyakitnya jelas, ya. Makan obat, insya Allah sembuh. Jadi kalau kalian takut membawa keluarga ke rumah sakit karena si COVID, padahal belum tentu dia sakitnya COVID, kalian tahan-tahan di rumah, ternyata yang sakit adalah sakit lain. Contoh, ternyata TBC, akhirnya TBC itu sudah parah dan meninggal karena TBC. Salahkah disayangkan karena ketidaktahuan kita, sehingga keluarga kita meninggal karena TBC. Ya, ini ada lagi nih, Dok, sekarang kalau batuk di tempat umum, suka Parno sendiri, semua langsung liatin kita, etika batuk yang benar itu gimana ya Dok, supaya yang lain juga nggak parno kalau batuk di tempat umum. Nah, ini etika batuk nih sudah banyak dibicarakan di mana-mana, iklannya, pamfletnya ya. Batuk di tempat umum, kalau untuk di masa sekarang kan kita sudah pakai masker. Jadi walaupun kalian nongkrong di tempat umum, kalau kalian tidak makan, kalian hanya apa itu kongko-kongko nongki sama teman ataupun arisan, tolong pakai masker. Otomatis kalau kalian batuk, kalian sudah terproteksi dengan masker. Walaupun pakai masker, usahakan batuk juga tetap menutup mulut dengan tisu, lebih baik lagi. Ya, masker saya ingatkan kembali, masker yang dianjurkan adalah masker 3 lapis sebenarnya, atau yang kita sebut masker bedah, ataupun masker kain boleh, maskernya lebih baik lagi 3 lapis. Andai kata kalian hanya memakai masker biasa, disitulah kalian pakai face shield. Nah, sekarang ada fenomena nih, face shield di mana-mana dipakai, pakai face shield nggak pakai masker. Itu salah, salah, benar-benar salah ya. Tidak ada ceritanya pakai face shield tidak pakai masker. Ya, itu lebih bahaya. Karena dengan face shield saja kalian tidak melindungi, ya. Tapi kalau kalian pakai
pakai masker kain satu lapis, kemudian kalian pakai face shield. Face shield adalah perlindungan ekstra, ya, pelindung ekstra. Jadi kalian sudah melapisi dulu bagian depan dengan plastik yang tahan air, ya. Jadi virusnya nggak langsung nempel mungkin ataupun mengurangi resiko juga untuk masuk ke saluran pernapasan. Karena akan berbeda persentase virus yang masuk antara kalian pakai masker kain biasa dengan pakai masker bedah, ataupun yang saya pakai juga pakai masker yang kalau kami di medis, para dokter, kita dianjurkan untuk memakai masker N95. Tapi kalau kalian di luar sana nggak harus, ya, masker kain 3 lapis ataupun masker yang biasa ataupun masker bedah itu sudah boleh. Yang penting menggunakan masker dengan pelindung ekstra face shield lebih bagus. Tapi tidak ada, ya, face shield saja yang dipakai, tidak pakai masker, tidak benar. Kecuali anak di bawah 5 tahun, karena mereka kan takutnya mereka sesak, ya. Banyak penelitian yang mengatakan juga sebaiknya menghindari penggunaan face shield pada anak. Satu, kita nggak tahu, ya, nafas anak kan beda-beda juga, ada aktivitas. Jadi anak di bawah 5 tahun boleh dipakai face shield. Kalau anak kan jangan dibawa jalan-jalan dulu nih, ya. Jadi hindari, mungkin kalau rumah sakit ya pakai face shield, tapi jangan dibawa ke mall, oke? Ya, ada lagi nggak ya pertanyaan? Ya, kayaknya belum ada pertanyaan. Nah, ada lagi yang saya mau ngomongin nih, batuk alergi. Apa sih batuk alergi itu? Ada seseorang batuk, batuknya berlangsung lama, mungkin tahunan, ya. Nah, biasanya batuk alergi ini adalah batuk yang disebabkan oleh suatu faktor pencetusnya. Ada faktor pencetus, contohnya batuk karena dingin, batuk karena debu, ya, batuk karena serbuk sari bunga, atau batuk karena makanan, ya. Intinya batuk alergi itu dia ada faktor pencetusnya. Kita tuh alergi sama apa? Ada alergen. Biasanya pada orang alergi. Nah, batuk alergi ini biasanya menjadi batuk enak. Biasanya kalau kita orang batuk alergi itu normal konsennya. Nah, kemudian batuk alergi ini biasanya tidak disertai oleh demam, batuk aja, biasanya batuknya kering gitu, cuma mengganggu gitu, mengganggu aktivitas. Kadang beberapa batuk alergi berubah menjadi disertai dengan sesak nafas. Nah, disitulah kita sebut namanya batuk orang asma. Nah, asma tuh disertai dengan bengek, ya, nanti bengeknya tuh bengek. Nah, itu lain lagi. Jadi setiap ada orang asma, saya sesak dok, saya asma. Asma disebabkan oleh apa? Disebabkan oleh batuk. Salah, ya. Batuk itu adalah gejala dari suatu asma. Alarm bahwa ada alergen yang masuk yang tidak bisa dengan badan kita, ya. Badan kita berarti bukan batuk. Ya. Nah, ada lagi pertanyaannya. Nah, sekarang di era normal juga yang harus kita ingat adalah alhamdulillah Pontianak sudah mulai katanya zona hijau, ya. Tapi bukan berarti zona hijau kita aman, tidak, ya. Kita tetap harus melaksanakan protokol kesehatan karena selagi kita tidak melakukan swab masif, ya, kita tidak bisa bilang daerah kita itu adalah aman. Ya, jadi harap diwaspadai kembali. Yang saya ingin tekankan adalah satu, masker, physical distancing, cuci tangan. Ini ada yang nanya, bagaimana cara kita mempertahankan daya tubuh di era new normal ini? Nah, daya tahan tubuh, imunitas tubuh penting kita pertahankan dengan pola hidup yang sehat. Pola hidup yang sehat, kembali lagi, makan sehat, makan bergizi, ya, boleh ditambah dengan olahraga. Olahraga sendiri hindari, kalau bisa olahraganya di rumah, mengeluarkan keringatnya. Tapi kalau memang pada suka naik sepeda, pada suka lari, hindari yang berkerumunan. Itu yang paling penting. Kalaupun kalian berkerumunan, ya wajib pakai masker. Ini yang saya lihat fenomena di Pontianak, pada pakai sepeda rame-rame, tapi nggak ada pakai masker. Rasanya kan hidup sehat, pada sehat semua, padahal belum tentu. Banyak yang OTG itu tidak ada gejala dan ada virusnya dan menularkan. Jadi kalau kalian sepedanya berkerumun, mohon dipakai masker. Ya, kemudian konsumsilah vitamin C, jangan COVID ini untuk meningkatkan imunitas tubuh. Kemudian jangan stres, jangan panik, hadapi semuanya dengan positif. Kemudian untuk
pasien yang bergejala, jangan takut untuk memeriksakan diri. Lebih bagus kita vaksin daripada kita menunda inkubator, ternyata sakitnya berat. Yang kita takut COVID, sedangkan penyakit yang lainnya banyak. Oke, oke. Sekarang apalagi ya kita ceritanya mau bahas apa lagi nih? Ada lagi nggak yang bertanya ya? Nah, ini tentang COVID deh yang sekarang khususnya di Pontianak ya. Warung-warung kopi ini udah buka, pada ngopi, kerumunan, gak pakai masker. Ayo dong yang nongkrong-nongkrong di warung kopi, kalau bisa kan kopinya udah habis pakai kembali maskernya, nongkrong bersama teman, kita pakai masker kembali ya. Kemudian kembali lagi yang saya ingatkan, pasien dengan gejala demam, batuk, kalian perlakukan diri kalian seperti kalian COVID, kalian mengisolasi diri kalian, kalian memakai masker, menjaga jarak supaya orang lain tidak terkena. Ya, kekurangan apa? Dok, saya mendengar ada orang olahraga menggunakan masker, terus meninggal karena kekurangan nafas. Ah, nggak ada itu. Pasti dia karena memang ada penyakit lainnya ya. Masker memang kita nggak nyaman pada saat awal menggunakan masker, tapi akan beradaptasi ya. Jadi, kalaupun kalian olahraga dengan menggunakan masker, yang paling penting adalah satu, kalian tidak boleh overwork. Maksudnya, ya jangan berlebihan gitu. Tahu diri gitu loh kalau pakai masker ya. Boleh berolahraga, kalau kalian berolahraga hanya sendiri, contoh di daerah yang sepi dan kalian hanya sendiri, ya silakan, saya nggak menyuruh kalian pakai masker. Tidak ada orang kan, kembali lagi COVID itu menularnya adalah ada orang yang batuk di sekitaran kita atau benda-benda yang kita pegang mengandung ada virus di situ. Jadi tapi kalau meninggal karena kekurangan nafas, insya Allah bukan itu jawabannya. Ya pasti ada penyebab lain, pasti ada penyebab ya. Makanya di zaman COVID juga nggak boleh olahraga yang berlebihan, olahraga seperlunya dan hindari olahraga dengan berkerumunan. Tentang olahraga yang baik di musim pandemi dok, berarti olahraga sepeda rame-rame tanpa masker belum disarankan ya, bagusnya. Nah, benar sekali, tidak disarankan. Ini fenomenanya nih, sepeda di mana-mana, terus olahraganya rame-rame. Itu sama aja kan, takutnya kan kita saling menularkan ya. Apa sih bedanya kenapa pakai sepeda kita nggak pakai masker, nggak jaga jarak? Itu merupakan resiko. Itulah new normal. New normal, apapun kegiatan kita pakai masker. Sekarang pun anjurannya di dalam ruangan kita memakai masker. Apalagi ruangan yang ventilasinya tidak bagus, wajib memakai masker. Olahraga yang bagus di era new normal sebenarnya olahraga, apapun olahraga itu bagus, tapi usahakan tidak beramai-ramai. Itu yang utamanya kan. Kembali lagi kesukaan olahraga setiap orang itu berbeda-beda ya, tapi karena virus masih ada di antara kita banyak sekali, jadi hindari olahraga yang berkerumunan. Itu sih utamanya gitu. Kalaupun hanya 2-3 teman ya asalkan jaga jarak ya boleh gitu dan pakai masker. Ini udah berapa menit ya kita? Oke, terus apa lagi ya saya mau cerita ini? Ada lagi nggak yang mau bertanya ya? Nah, pada orang tua, khususnya mereka yang berumur 60 tahun ke atas dan mereka yang mempunyai penyakit penyerta ya, diabetes, ginjal, jantung, autoimun disease ya, ataupun mereka yang pernah mengalami infeksi paru sebelumnya ya, itu harus berhati-hati. Usahakan orang tua kalian ataupun bapak-bapak dan ibu yang sekarang mendengar di usia 60 tahun penting sekali untuk lebih berada di rumah dibandingkan di luar sana ya, karena memang virus ini sangat mudah untuk mengenai mereka yang usia di atas 60 tahun ataupun mereka yang dengan komorbid ya. Penting sekali untuk dilakukan protokol kesehatan pada mereka yang berusia 60 tahun ke atas. Jadi bagi kita yang muda, kita merasa ada gejala, walaupun itu bukan gejala COVID ya, bagi kita kan pasti merasa, wah saya pilek nih,
karena kemarin hujanan gitu kan, kita nganggapnya kan kehujanan, tapi kan kita nggak tahu pastinya kan. Jadi apapun gejala kita untuk masa sekarang, masa pandemi, harap digunakan maskernya, cuci tangan ya, di rumah menjaga jarak terlebih dahulu selagi masih ada keluhannya. Oke. Ngomongin apa lagi ya? Mungkin ngomongin isolasi ya. Nah, isolasi di rumah tuh gimana sih dok? Gitu. Kalau misalnya kita bergejala, mungkin beberapa nih takut sekarang menghadapi kenyataan kalau harus confirm COVID. Minimal makanya saya kembali lagi. Isolasi itu kalau memang kita bergejala, apalagi memang gejalanya lumayan konkret, tapi kalian masih merasa sehat. Maksud saya itu adalah kalian ada demam, ada batuk, ada nyeri di sini-sininya, ya kan? Mungkin ada flu juga, ada nyeri menular, ya. Dan itu mungkin hanya beberapa hari nggak nyaman, ya. Kalau isolasi diri kalian, isolasi itu adalah kalau bisa memang di kamar sendiri, ataupun kalau memang rumahnya bertingkat di lantai 2-nya kita di sana, dan apapun yang kita pegang tolong kita bersihkan dan menjaga jarak dengan orang rumah, dan kalau bisa memang memakai masker selama di rumah. Terus yang paling penting adalah ventilasi yang bagus. Setiap pagi dibuka kamar jendela kamarnya, masukkan sinar matahari, ya. Udah itu yang paling penting ya. Karantina biasanya akan dilakukan pada ini. Isolasi dan karantina itu berbedanya adalah kalau isolasi itu pada orang yang sakit, tapi kalau karantina pada orang sehat. Misalnya saya nih, saya sehat insya Allah, kemudian kemarin saya kontak dengan orang yang confirm terhadap COVID. Nah, sehingga saya harus dievaluasi dengan cara dikarantina. Jadi kita yang sehat dikarantina di rumah, nggak boleh kemana-mana dulu sampai dievaluasi selama 14 hari kita tidak bergejala. Itu karantina. Itu karantina buat orang yang sehat, isolasi buat mereka yang memang ada gejala ataupun sakit, maupun dia suspek ataupun bukan si COVID ini ya. Kemudian batuk itu sendiri ada lagi batuk yang pada orang perokok, ya kan? Di sini pasti banyak nih di masa COVID ini perokok mah tetap aja merokok ya. Nah, jadi batuk orang perokok pasti tahu batuk mereka itu adalah batuk yang kebanyakan muncul pada pagi hari, doanya lebih banyak yang ngumpul di tenggorokan tinggi, kadang susah dikeluarkan ya. Pada usia di atas 40 tahun muncullah namanya penyakit yang namanya PPOK, penyakit paru obstruktif kronis. Nah, batuk ini disebabkan oleh ya pola hidupnya yang tidak sehat, itu merokok ya. Semakin banyak bungkusan rokoknya, semakin bertambah tahun, semakin bertambah beratlah batuk dan sesak napas ya. Jadi batuk pada orang PPOK juga perlu diperiksakan. Jangan sampai terjadi perburukan atau serangan sesak yang hampir tiap hari datangnya. Ini seperti asma, tapi beda penyebabnya ya. Kemudian batuk pada orang kanker juga ada ya. Ada pasien-pasien dengan kanker paru ataupun penyebaran keganasan paru, seringkali mereka juga batuk. Batuknya kadang dahaknya berdarah karena ada pecahnya pembuluh darah ya. Nah, ngomongin batuk berdarah, mentesnya saya ingatkan lagi. Kita ulang lagi ya ke TBC atau yang kita pakai sekarang TB. TB itu tidak harus batuknya berdarah ya, tidak harus. Malah banyak pasien TB batuk biasa setelah dia sembuh dari TB, namanya dia bekas TB, disitulah batuknya mengeluarkan darah ya. Batuk berdarah itu juga gejala dari suatu penyakit, tolong diperiksakan. Nah, memang biasanya yang saya temukan di rumah sakit nih, pasien batuknya udah lama nggak diperiksakan, giliran batuknya berdarah baru kita periksakan. Jadi udah ketakutan gitu. Jadi yang saya ingatkan adalah jangan sampai batuknya berdarah dulu baru datang ke dokter ya. Intinya batuk sudah lebih dari 2 minggu tidak ada perbaikan, tolong diperiksakan ke dokter kalian. Ataupun kalian sudah berobat ke dokter umum, sudah makan antibiotik, sudah makan obat batuk, dan batuknya masih berlangsung, tolong diperiksakan kembali ke dokter lainnya ya. Nah,
sekarang, apalagi ya, kayaknya udah banyak nih, udah cukup pengertian mengenai banyak sekali batuk-batuk yang disebabkan oleh penyakit lain yang kita minimal tuh harus tahu gitu. Ya untuk situasi COVID ini juga gitu. Kita harus paham dulu biar kita awareness kita muncul ya kan. Kalau orang yang nggak aware ntar nggak paham, apalagi yang nganggap ah nggak ada nih COVID, aduh kasihannya. Kalau ada yang nggak percaya COVID ini ada, gitu ya nggak mungkin suatu negara menghancurkan negaranya karena COVID ini ya. Nah, yang paling penting adalah protokol kesehatan. Kembali lagi saya ingatkan, di era new normal ini perbedaannya adalah new normal adalah kembali ke kehidupan normal, tapi dengan melakukan protokol kesehatan, masker, physical distancing, dan cuci tangan. Ya, dimanapun kita berada, di dalam ruangan maupun di luar ruangan. Dok, mertua saya suka jalan pagi, cuma kata beliau kalau lama pakai masker agak susah. Gimana dok? Karena orang tua kan agak rentan nih sama virus. Nah, itu dia orang tua kalau memang suka jalan pagi dan tetap dengan masker. Pertama, carilah daerah-daerah yang sepi, yang tidak ada orang berjalan di situ. Silahkan, kalau nggak mau pakai masker di situ silahkan. Asalkan memang nggak ada orang lain di situ, gitu ya. Jadi aman. Jadi silahkan kalau memang para orang tua suka jalan pagi tapi nggak mau menggunakan masker, carilah daerah yang sepi. Dok, katanya kalau kita bisa menanam berarti parunya masih sehat. Nah itu benar nggak dok? Enggak. Ya, ya itu palingan ya maksudnya kalau paru sehat, kalau orang sehat mungkin nggak batuk ya nggak bisa lah mungkin 10 sampai 20 detik. Mungkin kalau sakitnya berat enggak sih, orang TBC juga bisa kok dia nahan napas 10 sampai 20 detik gitu ya. Jadi itu nggak benar. Wow. Iya, kami promosikan kepada pemilik kendaraan roda 4 dengan plat nomor KB 9768HY diharapkan untuk dapat memindahkan kendaraannya di tempat parkir. Oke. Nah, ada lagi nggak ya yang mau bertanya? Oke. Ya, intinya selama masa COVID ini kita harus pintar menjaga diri untuk kita dan keluarga kita ya. Kita nggak tahu siapa yang sakit. Kita nganggap teman kita sehat, belum tentu mereka sehat, ataupun kita sendiri kita belum tentu sehat selagi kita belum berubah ya. Hati-hati kemanapun kita pergi atau apapun yang kita melakukan kontak, kembali lagi cuci tangan dan cuci tangan. Saya rasa kalau misalnya ada, masih ada pertanyaannya. Oke. Nah, tentang batuk kayak tadi udah banyak ya kita bicarakan ya. Saya rasa apalagi yang kita bicarakan ya tentang batuk ya. Diagnostik tadi sudah ya kita bicarakan mengenai kalau datang ke dokter pasti akan ditanya lebih lanjut riwayat penyakitnya, kemudian dilakukan pemeriksaan fisik. Kalau memang dibutuhkan harus dicek labor, tapi kebanyakan haruslah di ronsen untuk mengetahui adanya kelainan molekuler yang di bagian paru. Wah, ini batuk dan gatal di tenggorokan apa harus langsung ke dokter? Enggak lah. Kan kalau misalnya batuknya sembuh dalam waktu 3 atau 1 minggu,
berarti batuknya batuk biasa ya. Karena kita kecapean juga ada loh orang batuk karena kecapean gitu ya, alarm tubuh atau suaranya serak gitu kan. Belum tentu karena ada virus atau bakteri. Pokoknya kalau memang batuknya masih dalam batas yang normal, yaitu dalam 1 minggu sembuh, baru diminumkan obat 2-3 kali sembuh, nggak usah panik. Dan soalnya itu nggak apa-apa. Ya kembali lagi, batuk itu adalah anugerah, anugerah dari Tuhan bahwa itu adalah respon pertahanan tubuh kita. Kita batuk karena ada sesuatu yang masuk ke dalam tubuh kita dan pengingat gitu ya. Oke. Hmm. Dok izin bertanya, anak saya masih usia 1 tahun dan belum bisa menjelaskan kondisinya. Jadi apa tanda-tanda darurat yang perlu diperhatikan di era sekarang ini? Tanda-tanda daruratnya apa ya Pak? Maksudnya tanda-tanda darurat kalau dia COVID ya mungkin maksudnya di sini ya di era sekarang ini. Darurat ini ada macam-macam. Karena saya dokter paru, saya akan membicarakan mengenai kedaruratan paru. Ya minimal anak usia 1 tahun dengan batuk pilek ya biasanya penyakitnya anak dan anak usia batuk 1 tahun ini batuk pilek ya. Batuk pilek tuh sering sekali ya terjadi pada anak-anak 1 tahun, khususnya anak-anak yang orang tuanya sendiri ada faktor alergi, jadi mereka genetik ya kalau alergi itu diturunkan, jadi biasanya mungkin anak tersebut suka batuk. Nah kalau memang sudah tahu bahwa um, orang tua adalah atau ini punya faktor alergi dan menurunkan ke anak, anaknya suka batuk ya nggak apa-apa, cuma temukan apa yang tidak bisa dimakan atau diminum oleh si anak ya. Yang kedua, asalkan tidak demam ya, demam 38 berarti tidak masalah, itu berarti belum terjadi infeksi. Kemudian kegawat daruratan yaitu mungkin demam di atas 38 bertahan beberapa hari ya, sesak napas. Bagi anak itu sering sekali terjadi yang namanya pneumonia, infeksi saluran pernapasan ya, infeksi saluran pernapasan ya, di paru-parunya ada infiltrat sehingga terjadi itu sih kayaknya kalau anak kecil sih demam aja sudah panik ya orang tuanya ya, apalagi batuk demam pilek hidungnya nggak bisa keluar ya, itu udah salah satu yang harus kita waspadai jangan di era new normal ini. Oke. eh, Vaksin untuk COVID belum ada. Nah, tapi kalau teman-teman semua ingin melakukan vaksin influenza, pneumokokus, memang itu disarankan. Bukannya untuk mencegah COVID, tidak, tapi minimal kalau kita sudah ada vaksin influenza atau pneumokokus menghindari terjadinya perburukan pada saat kita mungkin ada infeksi virus tersebut. Oke, ya masih kita tunggu nih, masih ada pertanyaan nggak? Nah, mungkin ada juga nih yang takut untuk memeriksakan kesehatannya atau takut ke rumah sakit karena merasa rumah sakit gak aman ya. Insya Allah rumah sakit aman. Khususnya saya ngomongin rumah sakit Mitra Medika pastinya ya. Di sini kan sangat menjaga kebersihan dari apapun yang akan dipegang, disentuh oleh pasien-pasien kami. Di sini juga setiap pasien yang datang wajib menggunakan masker dan pakai face shield. Jadi kalau ke rumah sakit Mitra Medika pakai face shield pribadi juga boleh. Tapi kalau nggak bawa, kami di sini menyediakan face shield yang selalu disterilkan. Jadi nggak mungkin face shieldnya habis bakal dipakai lagi oleh orang lain, tidak. Sekali pakai satu face shield untuk satu pasien dan dikembalikan ya. Jadi jangan takut untuk berobat ke rumah sakit. Oke. Oke. Terima kasih semuanya.
Terima kasih semua yang telah berpartisipasi, yang telah bertanya kepada kami. Dan kalau perlu eh, pertanyaan lainnya yang masih belum terjawab ataupun ingin ketemu saya di dalam Rumah Sakit Mitra Medika, Mitra Medika juga ada layanan tidak harus ketemu dokternya langsung, tapi bisa telemedicine ya, bisa diatur jadwalnya kalau kita ketemunya via video call saja bisa ya. Oke, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, sehat semua.